Oke, kembali lagi bersama IBL Channel. Nah, kali ini saya mau mengganti sensor oksigen mobil Swift saya yang keluaran tahun 2008, yang mana lampu indikator cek engine saya sudah menyala ya teman-teman, dan sudah saya lakukan pencabutan aki juga, tapi tetap saja lampu cek engine saya ini menyala. Nah, ini adalah sensor oksigen yang mau saya ganti ya teman-teman. Nah, di sini untuk pelepasan sensor oksigennya sendiri, saya menggunakan kunci songket khusus buat sensor oksigen ya. Dan untuk sambungannya bisa dibantu dengan kunci sok ukuran setengah. Nah, di sini saya menggunakan kunci sok dari Tekiro ya teman-teman, karena Tekiro ini juga sudah banyak digunakan oleh mekanik-mekanik profesional. Nah, ini saya menggunakan merek Tekiro ya teman-teman. Nah, ini buat melepaskan songket dari sensor oksigen ini sendiri memang agak sedikit tricky ya teman-teman. Karena kalau seandainya dari teman-teman sendiri tidak mempunyai kesabaran buat membuka songket ini, nanti bisa terbawa emosi seperti saya ya teman-teman. Nah, di sini saya coba buat melepaskan dulu gantungan dari songket tersebut. Nah, untuk melepaskan songket ini juga sedikit digoyang-goyangkan ya. Nah, untuk membuka songketnya ditekan yang ini ya teman-teman, ditekan ke arah bawah. Kemudian nanti untuk pembukaan songketnya juga harus sedikit digoyang sambil ditarik ya teman-teman. Nah, ini udah terlepas ya teman-teman. Nah, untuk pelepasan sensor oksigen ini jangan lupa teman-teman juga melepaskan negatif aki dulu ya. Jangan sampai lupa. Nah, di sini saya juga akan melakukan pelepasan dari sensor oksigennya sendiri dengan menggunakan songket khusus buat sensor oksigen tadi ya teman-teman. Untuk membukanya ini ketika kalian memutar ke arah berlawanan jarum jam, itu sedikit disentak ya teman-teman, supaya sensor oksigen ini juga gampang buat dilepaskan. Nah, ini sudah gampang buat dilepaskan. Nah, ini cukup dibantu buat pemutarannya ini dengan tangan aja ya teman-teman, karena sudah agak gampang ini buat melepaskannya. Nah, ini cukup tinggal diputar terus ditarik ya teman-teman. Nah, ini penampakan dari sensor oksigen yang lama mobil Swift saya, dimana ini sudah banyak sekali kerak-kerak karbonnya ya teman-teman. Dan sepertinya ini memang sudah layak buat diganti ya teman-teman, karena kondisinya juga sangat tidak layak lagi buat dipakai. Dan ini adalah sensor oksigen yang mau saya pasang ke mobil saya ini ya teman-teman. Coba kita bandingkan dengan bawaannya. Nah, di sini terlihat jelas sekali perbedaannya teman-teman. Yang mana sensor oksigen saya yang baru ini sebenarnya bukannya aslinya, tapi kita coba dulu buat pemasangannya teman-teman. Nah, ini dibantu dengan tangan dulu ya buat pemasangannya, dan pastikan ini pas terpasang ke dratnya ya teman-teman, supaya tidak terjadi nantinya slack atau lecet pada dratnya. Nah, oke, ini sudah pas dudukan dratnya, dan dibantu buat mempereratnya dengan tangan dulu ya teman-teman, sebelum kita gunakan kunci songketnya tadi. Nah, ini sudah pas, dan setelah
agak kencang, tapi jangan dieratkan dulu ya teman-teman. Kita masukkan dulu songketnya ini. Ini untuk memasang songket ini tidak bisa dengan satu tangan ya teman-teman, jadi saya harus menggunakan kedua tangan saya dan pastikan ini pas dulu, baru setelah pas nanti teman-teman tinggal menekannya aja lagi buat memasukkannya. Nah ini saya paskan dulu ya teman-teman, karena awalnya saya juga ragu ini apakah ini cocok atau enggak, karena songket yang saya pasang ini sendiri juga bukan bawaan Swift ya, karena ini sebenarnya bawaan dari EPV. Jadi kata sebagian orang sih yang EPV ini juga masuk ke Suzuki Swift. Nah ini ternyata udah pas ya teman-teman. Nah ini tinggal ditekan sehingga berbunyi, nanti bunyi klik. Nah jika sudah ada bunyi klik, nanti itu artinya udah terpasang ya teman-teman. Dan pastikan ini erat, tidak terjadi goyang pada songketnya, karena jika terjadi goyang pada songket berarti itu tidak pas ya teman-teman, dan bisa menyebabkan air masuk ke dalam songket oksigen tersebut. Nah ini tinggal kita gantung aja lagi ke bagian besi pengantungnya tadi. Nah di sini saya lupa menghidupkan lampu pada kamera HP saya ya teman-teman, jadi agak sedikit gelap. Nah ini sudah saya hidupkan lampu handphone saya. Nah masukkan ke bagian sini ya teman-teman, tinggal ditekan aja. Nah itu udah pas masuknya. Dan untuk sensor oksigennya sendiri cukup kita kuatkan kembali dengan songket sensor oksigennya tadi ya teman-teman. Nah di sini kita mencoba untuk mempererat sensor oksigen yang tadi sudah kita pasang menggunakan tangan ya teman-teman. Nah ini untuk memutar sensor oksigen ini teman-teman usahakan jangan terlalu kuat untuk mempereratnya ya teman-teman, karena ditakutkan nanti terjadi slack pada drat sensor oksigennya ini tersebut. Nah ini sudah cukup kuat ya teman-teman. Setelah kita pastikan pemasangan sensor oksigen kita ini benar, teman-teman jangan lupa untuk memasang kembali kabel aki yang kita cabut tadi ya teman-teman. Nah ini sudah saya pasang kembali, dan kita cek kembali apakah pemasangannya sudah benar ataukah ada songket yang belum pas dalam pemasangannya tadi. Kembali kita cek bagaimana pemasangan kita tadi. Nah yang ini sensor oksigen saya yang lama ya teman-teman. Untuk sensor oksigennya yang lama ini kita simpan dulu dan coba kita bersihkan apakah itu bisa digunakan lagi atau tidak. Nah ini kondisi mesin sudah saya hidupkan ya, dan kita coba lihat apakah ini berhasil ya. Akhirnya lampu indikator cek engine-nya sudah tidak hidup lagi ya teman-teman. Dan juga kita cek untuk RPM-nya juga normal, tidak naik turun. Nah semuanya dalam keadaan normal teman-teman, dan akhirnya ini berhasil. Dan untuk sensor oksigen yang lama ini kita coba untuk membersihkannya kembali dengan menggunakan carbon cleaner atau carbo cleaner ya teman-teman.
Dan untuk kondisi mesin, untuk suara mesin semuanya kondisinya normal ya teman-teman. Like dan subscribe jika ini menurut kalian bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.